Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Thúntheng foijjonto foóñse fán, foijjonto de asé tuáñra ekka ekka ni zaiba. Toi mui ek hotá hoitó somodde, ze Thúnthenge de asé aijja koumolla endilla báfer bóle hoór. Ar de asé Arkanor zobinottú 17 bosór dóri zani oli giyói de, beca beci de asé Arkanor zobinor de asé bekkún, zin kúci aci goijjíl, zin kélail, zin de asé uçók boiçók goijjíl, fonná foijjíl, bekkún monot asé en hoór. Ar de asé koumolla sóiyi mot asé báfer de óile, Thúnthengore de asé hodún beci yar age hotá hoilam. Tóile Thúntheng tui de asé ekkán hotá cúndor gorí monot gorí báfis. Allaye tuáñrare dhemak diyé, súz diyé, elóm diyé. Allaye toufik diyé, elóm foijjó. Allaye zare zeddúr diyé, zeddúr toufik diyé, Allaye hísab kitab héddur goríbo de. Buijjó né? Híyan de asé musolmanor córiyotor mazé asé de. Tui Thúntheng adde de asé, zibá niki nesel en hoó hín de asé, tuáñra zodi nuwa hálottor mazé de tará activist boinno óriya. Zin duwa fura bolod de asé, agottú duniyattú añára Ruáingga koumor de asé, katel boniyóre de asé, aijjó foijjonto zajjal Ruáinggar uore de asé, nazil óiyore táki goi. Tóile hé zajjal din uwar loiyóre de asé, tuáñra miliyóre ze ham goillá. Toi aijja ekkána gorí ziyán koumor báfor hoódde héçe bútore híyan hotá fúniyóre de asé, noiya hotá hoó foredde eriya. Aijja lóti cúru goríyore, aijja Zilhijjar 2 tarík, muúmikká tor asé de háyat foijjonto báfi saá sai. Ze thaim ín de asé Ruáinggalla ham cúru goijjós de híyalotí borbad di félaiyós, Ruáinggare ze one thalor mazé foóñsai félaiyós. Ze thaimor mazé tui ze báfa loiyóre Ruáinggare basai faittá tuáñra hoógga maincé. Ruáinggalla zodi sóiyi báfita buliyóre. Toi híin de asé ulda báfiyóre tuáñra. Ze duwa fura bolotor fisótti de asé, giya muúnti zaiyóre de asé luththot goi. Doura gai luththot fán goríyóre, doura guru añárar decór mazé luthi zagói dibo. Poddak dine bóli tuáñra de asé endilla kúci kúci luthi giyó goi. Tóile héndilla gorí, tuáñra híinor muúnti no luthita buli, tuáñra de asé oinno koume zendilla gorí nizor koumoré basaibólla buli, nizor sailli bosóre zendilla gorí de asé, gore zendilla gorí de asé, tíya nizor hókolla. Héndilla gorí de asé tuáñra rul loiyóre zaita buliyóre. Aziya koum ibátte endilla one thalor mazé zola foitto né? Eé? Refugee camp or mazé zoille de, duk fadde híin baade 2012 mazé ógiyoi din, ógiyoi híyar baade lóti tuáñra koumor hamolla laimmó de endilla mozbutor sáte. Tóile fura duniyare ekkóta endilla sóbut di faijjó tuáñra añárar de asé endilla zulum gorédde híyan, Borma hókumote. Tóile híin sóbut tai, sóbut bekkín fai baade yó, duniyai dekí baade yó, tuáñra de asé ulda báfonor zoriya, aijja koum íne duk yían félo diya. Noóile aziya Busidong hoóde híanoré endilla dóngco gorí háli gorí no faittó. Tui Rohingya dongor en hoódde noni. Rohingya dongor maar fua zonom loiyódde fua óile tui, tor maye toré fúndoli kén mari no féle uçá. Edún duk gorí fonná foriya de asé, kiyólla de asé borbad di félaiyé, mal doulottín. Híin de asé koumoré sódka goittó de, toré tolla buli hódka goijjé de híin. Koumoré sódka goijjé de tor maa bafe jonnot faitó. Yíanoré kiyal goró né tui? Ze thaim ot niki tuáñra hoggúa activist de asé, bura bolod hodún loiyóre miliyóre de asé, tuáñra ottóre zaiga gorí félaiyó, borbad di félaiyó. Híinoré zodi tuáñra sóiyi rastar mazé aiyóre báfita buliyóre, aijja Moge zendilla gorí tuáñrare marer, héndilla kubor loiyóre tuáñra mari no faittá Mogore? Faittá né? Tuáñrar dóilla endilla madiri cúd báfa báfile, añára Rohingya koum, ar ho bosór zinda táibo? Kiyal goró né? Ho bosór tái faribó zinda, híyan kiyal gor sai. Thúndingoré hoóidde. Oinno kiyóre no, oinno kiyóre nam dóille yó de asé, híinoré honó hoóidde no. Híin de borbad giyé goi de giyé goi. Yar beci agottú lóti onor thalor mazé lamai félaiyé Ruáinggare, hítara onor thal baade kessú no sine. Ruáinggar fiçor mazé oin zolile, tarálla de asé adár mile. Tarár fuaindólla doulot mile. Hétolla tará de asé, tará ekena ucílla doulot mile, híyan saá de ítara. Tóile tuiyó de asé hé Ruáinggar fiçor uore oin zali diyóre de asé doulot zuraibólla buli ziín de asé ham goijjós, híinor fúañti miliyóre. Tui eçé Ruáinggalla báippot de, sóiyi báippot de hoçé asé? Ruáinggare fun maribólla báippot de híyan de asé, aijja koumor moiddé aró Ruáinggalla báfir en hoódde né. Ruáinggare aññí fun maribólla báfat así, así, así en hoóse na. Aijjó foijjonto Mogore zodi tuáñra berador manile, Mogore zodi tuáñrar mannaik banaile, tuáñra Ruáinggalla báfot de ni? Ruáinggare fun maribólla añára de asé báfir de, híyan kore báñr, báñr kúli háli óre hoóse na. Híyanoré guya tuáñrattú gubone kiyá raká forer? Híyanoré gubone rakódde híyan tuáñrar beci golot. Ar Ruáinggaye buzi no farer de, ziíne no buzér. Ruáinggar fun mariyóre de asé, itará Ruáinggar fiçó uttí loiyóre de asé, tará doulot ola bonibólla, dec bidecor mazé settle óiyore táibolla, tará ekena uccí dec bidecor nizaré de asé, nizaré tilaibólla kucíc gorédde híyan de asé, Ruáinggaye no buzér de óile, Ruáinggaye de asé, golot báfor mazé asé de híyan, Ruáingga buzi no farer. Híyan Ruáingga fura furi golot baf. Kiyólla? Aziya zodi Ruáingga hoó de íbaye mal duraiyé de, doulot duraiyé de, zeddúr faijjé heddúr, tará nizor kucír loiyaré, híinoré dóngco goró de, tuáñra de asé giya zibáre Zauddin dekó, aññí de asé, aijja statement lekíyore dui dinor din de asé, giya mazé, zero point or mazé hámela goríyore de asé, Bangladecor hókumote beci han fori fúinne, beci cúndor gorí de asé, accept goijjé, hítara de asé, zero point ore de asé, saf goijjé, héen hoiyór de, ín doulot hár? Hé? Hodún mok dhuk nafak koum híine de asé, ettefak óiyaré, kubot zuraiyaré de asé, aijja Borma hókumotoré mari farer, tottí aijja mok híine zindigi bór mari mari aiyé de tui. Báfot de, báfot mazé lon no fos. Añárar ek hotá dorhás zodi lekíle, dorhás yíanoré rengom no de, hono mikká zaite uor mikká uththó no de de, híin hone no de de. Híin de asé moge no de de, híin tuáñrattú buzá no foribó? Híin no buzó? Tor dóilla hoto thún thíng Arkanor zobinor mazé de asé fúañijja fúañti fonná foijjé, hé? Tin lombor mazé fas óiye de mogor fuain híin de asé boumu bouci boniyaré de asé aramot aiyaré de asé utte de asé tui kiyólla mora gottí de asé lombor loili héen hoiyaré de asé zulum goijjé de héen uddú asé iskulor mazé fúañti fonná foijjíl de. Híin no fúnos, murubbi ókkolottí, tor baf ma ókkolottí no fúnos. Háli tor ma baf de nuaccíl fana mok falla tor ma baf. Kiyá mogoré de asé tui, tuáñre de asé beci fora fúze ba fúzor de hísabe hoó foredde. Hétolla ze baf fín de asé tuáñra borbad di félaiyó. Ainda montú endilla bafat to dile Ruáingalla zindigi bór aró fún marat táibe, Ruáingga tok gorí hoó no duk. Arekka hoddin, kessú morok, kessú ziyok, kendilla gorí hoddin bafot dene. Ruáingalla bafile sói mazé bafo na. Ruáingalla bafile, zendilla niki hodún nafak koum mok dhume de asé, ettefak óiyaré, kubot zuraiyaré de asé, Ruáinggare mari farer, Ruáinggare zulum gorí farer, Ruáinggare de asé, Arkanottú lore háli gorí farer. Híyan de asé, tuáñrar bafot mazé ana foitto. Aijja lóti lekí ergói, aññí eto din no lekós. Hailla bibinno Arkanor zobin zodi mogor bútore, moge zodi tiyai, kúñc dóri tiyai faijjé de óile, foóru bibinno Bangladecor mazé ekkán ekkán district zedún mokke raká asé, hédun bekkún mogor uzu gorí félaibo. Hédin zettór mazé tuáñrar faní uiththé ba sarí mikká uçí faribó, tará ki Arkanor zobinor mazé kúñc dóri faribó de tolla. Híyan tui no dekós? Ruáingga hoó de Bangladecor zobinor mazé edin odi musolman hísabe de asé, hañdi kuçi de asé, aile de asé, maincé suwari tuwari hoile tulé sana, hoile tulé. Híyan uddá no táibo Ruáinggalla. Híyan uddá dóngco goró de no ni. Atar gol di diyaré, Bangladecor hókumote bal di diyaré de asé, ite endilla, uite endilla, hoi hoi. Kiyá Ruáingga kubot óile de asé, atikka Ruáingga mogore zer gorí faribó, tuáñrattú mogor uore héndilla muhabbot ói giyói. Ho bosór monna foijjonto mogor fúañti. Hé, mogor zat di ói giyói de. Mogor fúañti iskul foijjíli de. Din asé né héçe, din lof faili né? Allar Rosulor hotá kessú lof faili né, fúinnon né héçe? Mogor kitabor mazé leká asé né? Allaye de héçe mok híinoré zettór mazé beiman, beimanor feçor mazé diyóre beiman ókkol uiththé híin de asé, ziín ekkoda, ar ekkoda ziín, kanuni hók accíl, kanuni hók yían loi baade. Ahérottú de asé tará añáráre dóngco goríbolla buli ze kessú musolmanor de asé hódbonti accíl, híin de asé buzái félaiyé. Híinoré de honó kanun hóde yían de asé tarár bútore no raké. Tará nizoré nize de asé, añárar kanunor mazé goillá accíl de manúic híinoré kanunottú haçiyóre ekkuare mithai félaiyé saf gorí. Hé? Híinor bútore tuáñra ekkoda Allar Rosulor hotá lof faila né honó? Lon no fode, tuáñra híinor mazé beimanor kuar mazé dhub mariyóre ekkuare dhub mari uiththó de, aijja de asé tuáñra Allar Rosulor hotá hoó de híinoré tuáñrattú moza no laibo. Allar nobiye de asé, Allaye de asé, Allar nobire ki hókum goijjé híin de asé, honó uggwá insane hoó de óile, tuáñrattú híinor mazé moza no aibó. Kiyá? Moge uún hoilé de asé cúre beci moza. Mogor hotá fúnile tuáñrattú beci ebbere miya miya lage híin. Ei ze thak maribá. Hóra háiye fán. Aziya noóile añáráre moge endilla gorí dhufai faittó. Tuáñra zodi koumolla sóiyi báfita, moge añáráre engorí faittó. Kiyólla zaiyóre mogor bohottore boite foror goi de. Kiyólla zaiyóre bura bolod dua asé dinor bohottore zaiyóre de asé tui. Tor dóilla aró asé de, elom boijjé de híinoré loiyaré, kuththai loiyaré de asé. Zoggói. Yar agottú ziín borbad giyé, híin borbator mazé tókgói. Añáráttu ki gorá foribó de? Híin loiyaré tuáñra ham goró. Ó Neseleng, ó Thunthing, ó folona, tuáñrar dóilla manúic aró asé, híinoré uzaliyaré tuáñra ham goríbolla kucíc goró. Héen hoilé ó zodi utarar bohottole góliyoré fun lagai dór goi de, aziya híyan zodi no goitté, añárar koum edún duk no faitó. Koumor hádor mazé hátiyar táito, koumor hádor átor mazé kubot táito, aijja koum edún duk faitó niya bábboi. Koumor kubotoré keéngorí din thiañ goór loi zaiyóre de asé dóngco goillá. Hé, Bangladecor hókumotoré kini loi zaiyóre. Tuáñra ne koumolla báfo de, sudir adana maincór fuain ókkol. Tuáñra koumor fiçó ottí de asé, decór mazé tabbe goríyaré háiyore de asé, mal doulot duraila, mal doulot tola óila, fonná foijjíla. Hétolla tuáñra híine de asé, koumor hátor mazé nuaiyí diya. Kiyá? Hárami geza, hárami foicá de, tuáñrar híine de asé koumor hátor mazé hono mikká no goler de. Tuáñrar elómo no goler, tuáñrar matár demak no goler, tuáñrar siyasot no goler, cúdu biyadob ókkol biyadobi gorí gorí táikko de aijja. Kiyá ar báfo goi. Tuáñra nizor kuwotore nize dóngco goró de hé manúic ín. Aziya nizor ma boinolla fet fure de tottú. Fet furani dahá de. Fet furani ínore kiyólla tuñí bóle feca goijjé fán gorí furai felaiyos. Ziyót mottú cíyar mazé cúai giyé de héndilla no ni. Etókkal goijjó de ín. Honó kessú hotá tor nicána asé né? Honnán ki gorí faijjó de yían? Zodi koumolla sóiyi ham goittí, Moge zendilla de asé hátiyar tuli óre añárar uore endilla zulum gorí farer, aijja tuiyó héndilla de asé zuab diyó ettí. Zuab doiya no, bonor doiya no, tor hínda asé, bekkún búl ói giyé goi. Báci giyé goi, dholla ala báca diyós fán. Ú tar fisóttu muite bujjili goi, zuab tar monti zaiyóre. Koum bujjar monti, koum bujjar fán maijjile tuáñrattú fuñdu ókkol. E fuñda fuain buinno de tolla, aijja tuáñrar koumore endilla dóngco gorí farer. Báfi só na, óile no. Hétolla hotá beci lamba ói zargói mor báiyain. Thún thengor hane hane foóñsa fán gorí de asé, iín ekká loi zai diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.